Kopili constituency MAC Pawan Kumar, Karbi Recho lapen Habe atum aphan Chojun Karkli along langplot pen manpeng kipi aphuthak APHLC Organizing Secretary Kursing Timung amena ahem along pherangke amei kepha. Lake kedamtang Thangthang niphai 18 arni Nijang Karbi Anglong Kheroni ahavar along Nokbari alongri Ingleng arong Sarmen Ingleng ahem Chojun Karkli pon ahut Kopili constituency MAC Pawan Kumar Karbi akhei aphan matha thepin pen manpeng thichinine pin pen langplot si akeng op cheplok ple pin pen kedam aphuthak niphai 23 arni APHLC Organizing Secretary Kursing Timung ahin pen Howraghat Pan Ingti arong amena ahem along pherangke amei kepha. News report, TK News. Leadership kejapon ake hemprek itum dengdun nangne. Lason thela lake itum Assam along lutdun chok nang. Ale komatlo kelong ke keche aso atum si ale long long kente. Komatlo ale kelong enon 70 years komatlo ale nangchodun kente puthot do. 70 years Karbi Anglong atum bang ko-an sakuri do ke puthot do. Te ta teacher ta bang, chowkidar ta bang, peon ta bang, contract ta bang, contract Karbi atum klem thekthe pe. Non dak itum Howraghat medical hospital along, ha Guwahati pensi dak contract nangklem. 2 crore, 3 crore. Karbi atum dak klem un ke, 2 crore, 3 crore contractor kente. Pi apotlo itum Karbi Anglong aphan chipi ning hanghedet kente. Lahenlo itum kachingthur. Lasonsi itum aphan jakong kaiketa arnivang asap, asap, asap pensi itum a Karbi Anglong, pada itum a Sixth Schedule ajakong ke nangpabobom. Lasi nangtum aphan chorolo, neli pini labangso amei kephan nangkok ke, ilitum Pawan Kumar aphan prapjin pen neli Karbi Recho lapen Habe, Pinpo, Lindokpo atum aphan ta kachiningrilo labangso press meet pen prapjin pen Karbi atum arong aron ateng pen customary law ateng pen alangliphan ingsai nang. Jongsi labangso jongsi ingsaise pute phurkimo along itum aphan dokokji labang ke. Itum aphan customary law nangpi-etlo, kangsai nang ke Recho, Habe, Pinpo. Jongsi ingsaise pulote itum akhei, itum alongri aphan isi hetang kanahok doji moran isi. Lasi aphrangsi pini nangtum media aphan neli chorolo, la nanglitum chepaduk pen neli along kevang, neli along nangkahumri apot kevangji. Arni sitame nangtum keklem kedam khei aphan kepamesenji abang nangtum kaiketa me birta pen cherok tok ini aphansi chiningrilo. Lasi isi alam kaningje nangji dopik sita neli la-an pandingdam elo, la non kevangji MAC election Karbi adet jongsi chepajokji, longri chepajokji pute regional political party lapen APHLC atum aphan nanglitum aphan vote kipira, ilitum hala Ru Semson Sing Ingti kepapleng un-e akam an samai itum kepapleng aphan kadokave Karbi Anglong arat cherap cheto pen itum chepahai nang, pen ansose itum adet pajok van nang, lapen keche aso aphan tame voter list kangthan asai tame itum dengpon nang, lahenlo ilitum nangtum aphan kepachini ke, lasi pini la-ansi neli nangtum aphan nang. Labangso press meet kehang nangkok kopi pulo neli pini alanglitum aphan Hamren Abirta, 365 News India, lapen News Fast, lapen Karbi Anglong News, lapen isi abang ke kopine ho, TK News. Lasi labangso akorte atum aphan pini dak alangtum neli kehang ateng pen alangtum kevang aphan alangtum aphan chorolo. Lapen kopi pusi neli labangso press meet kephan nangkok ma, labang ke lahenlo. Ilitum a-society aphan isi henodak ason neli theklonglo. Penang an neli dinglo, hamphang asong dopik, song dopik, lapen political party ta dopik. Sita labangso alam pini arni ta itum akhei aphan, akhei atum kaningje abang non ta chechak chedam ason theklong. Arje dingklui pen itum ingsamri. Tana mesenpo abang angthek si theklongsi neli pini labangso press meet paklang nangkok ke lahenlo. Je ilitum along kedamtang neli labangso an amang neli arni abang neli pupedet pusi ta itum a-society along social media along neli theklonglo. Kopili homosti mate Kopili a-constituency along MAC Pawan Kumar kehai hala Chojun along Habe atum along kangni alongsi alangli akeng op cheplok ple pensi Habe atum aphan man pidam. Pulotangte halabangso Habe atum aphan kopisi ketinamsi pini akeng op cheplok pedet mane labangso alamsi arju kangtung. Athe ilitum ha pirthe keplang, Karbi atum pirthe keplang, dhorom keplang pulote itum kaiketa ingthir-et si itum kedo ilitum aron ke. Cho-arkli, isi karkli along sitame do-an along ke kaike ta itum keng-op cheplok nangji. Komatne aphan itum hor man kipidam, itum hor kechengle sita itum keng-op cheplokji. Sita itum labangso ilitum keche aso MAC akehai Pawan Kumar alangli labangso kacheplok pledet pen man kipidam abangke itum aphan man nangpi kali. Atau itum akhei aphan, itum adhorom, itum ajutang aphan ekelang rok sonsi thekdamlo. Non jongsi labangso MAC akehai, Pawan Kumar akehai aphan non ilitum MAC si kepeklo, kepathur longlo, non bang kethom. Isi alam than nangkokpo. Madhurjya Dhekial Phukan, Mukut Mahanta, Pawan Kumar. Bang kethom pini MAC nangchemandundet pen non itum ahabe apinpo atum aphan langplot si son asai keklemlo. Mo bang kep, longri kep, bang keche aso atum jongsi heng arleng along te ningje nangkoklo. Halaso ta dhorom alam kepathe pusi pini Hemprek tame dengdundetlo. Komatlo kipu ke labangso ta, halaso ta Congress lo. Non abangke BJP lo. Aning alongsi BJP tahai. Sita alangli keklem kedam ke Congress a-ot si pini otbomlo. Athe hala 1969 ta Christian atum si Hemprek kehang, Hill State kevang apot itum dengdun nangne pu. Dei, labang itum ningje nangkokpo dhorom alam ta neli kipu alam kalilo. Karbi Anglong rajnoitik itihas Borsing Rongphar akehai aketok alongsi tokdaklo. Nanglitum ta lang tame, page number 63 alongsi tokdaklo lake. Je Christian atum kehang a-Hemprek ke nangne pusi halabangso alangtum dengdundetlo. A-leaders anta Christian nangse pu. Atum ya ta nanglitum social media along theklong, itum miklang alo. Lapen non labangso nangkejapon ta komatlo? Christian pu apotsi pini Congress, BJP atum ha Amreng along atum lam kaningje lasonsi latum pachethang ponlo. Ante det kachari ke labangso Indian a-constitution ke pilo dhormo nirupekho pu Assamese alam kaningje. Secularism pu labangso alam kaningje do ke constitution alongsi. Dak ke dhorom ta avelo, ta avelo. Labangso Hemprek kehang ke hala 1969 alam ningkapo. Jongsi labangso Hemprek dengdundet te Christian nangpaman-etpo pu. Law along tok do ma je Christian paman-et nangji pu dak law along tok ma, constitution along tok do ma te puthot. Monit aning kehang, anuttin si aning kehang kaprek. Nangli ok cholo, neli chochelo. Nangli bi-ok cholo, neli chochelo. Nangli ok cho, neli ok chochelo. Lasi labangso aron pensi itum aphan nangthik pilo bete. Ajat adhorom do dak ke do-un. Isi adhorom do-un-e pu hadak nangketok dun. Lasonsi non paragraph 2, sub paragraph 7 ateng pen law selam nangji ta komatlo kachesong nangkeja ke. Alangli J I Kathar akehai, alangliphan Christian pu kipu pen ajoksi pini abangke labangso a-law ta selamledetlo. Komat alam karjulo, RSS, Bongo Sena, BJP, Congress atum labangso kamatha boksi. Pini arni Congress atum ta ase chepado ahedetlo. Christian pu kipu kepathe pulo ke, dhorom kepathe ajok lo ke itum pini. Dhorom jongsi kepathe pute akhei si bitkokpo. Pini itum Youth Festival along te komatlo kedo kente puthot ante dak ta. Christian chipupe ajat itum chipupe pinlo kente. Karbi Festival non Youth Festival along kopi itum dhorom chipu ma ante puthot to. Pini labangso aron selamdet te komat akhei aphansi akemeji ke puthot to. Non itum sita neli labangso alam alanglitum aphan karju kangtung ke lahenlo. Constitution ateng pensi kachari madet ke, mate aning hang jongjong masi kacharilo, neli labangso alam arju nangkokpo CM Tuliram Ronghang ke. Sixth Schedule paragraph 20 ateng pen ke dak ke inglong aso tusi donai pusi hadak ta pu, inglong aso area dei. Lapen Article 343M along ta pulo, Indian Constitution Article 343M along ta pulo, Assam State Election Commission ke dak ke nangklem un-e. Sixth Schedule area along ke la election nang conduct un-e pu hal Article 343M alongsi pulo. Lapen 343Z along ta pulo, Sixth Schedule ke not applicable pu ta pulo. Lapen Assam Panchayati Right Act pen ta pulo, Sixth Schedule area ke not applicable pu hadak tokduk. Lapen labangso election ka-conduct lo pulote lake Panchayat Act, Panchayat aron pensi ka-conduct lo puta 114 alongsi pukoklo. Assam Panchayati Raj Act along section 114 hadaksi pulo. De, labangso State Election Commission ateng pen jongsi election conduct pulote Karbi Anglong ke Sixth Schedule area kalilo. Lake Assam Panchayati Raj Act pensi dak conduct po. Pute itum ke Panchayati Raj lo, Panchayati pensi kroi nangkokpo. Lasi itum APHLC pen abangke labangso election ka-conduct, Assam State election ka-conduct pen itum kroi thekthe, lapen dak ke applicable kali pu itum abangke lake pundak. Lapen alanglitum pulo. Ni lasi labangso alam abang karju kangtung rat atum ta chini nai. Non labangso election ka-conduct ji pu, state election ka-conduct pu koloso clause pen lo ka-conduct ponte pu Sixth Schedule para ateng pen. Koloso paragraph pen lote je Karbi Anglong Autonomous Council labangso election ka-conduct koloso a-law pen lo ka-conduct pu puthot. Jongsi ahokpet autonomous mate Sixth Schedule jongsi kipu pute koloso clause along lo ketuk ente puthot. Sixth Schedule ke nahok a-clause ta ave dak ke. Indian Constitution along ta ave, je Sixth Schedule area ke Assam State election conduct nai pu kadak article along tokte ente. De pudai pulote Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Tuliram Ronghang atum ke constitution against lo. Alangtum against, itum case pimelo te. Case pime alangtum ha, jongsi constitution aron kroikre pulote. Christian pu kipu kepathe pulo ke, dhorom kepathe ajok lo ke itum pini. Dhorom jongsi kepathe pute akhei si bitkokpo. Pini itum Youth Festival along te komatlo kedo kente puthot ante dak ta. Christian chipupe ajat itum chipupe pinlo kente. Karbi Festival non Youth Festival along kopi itum dhorom chipu ma ente puthot to. Pini labangso aron selam te komat akhei aphansi akemeji ke puthot to. Non itum labangso district kelonglok, labangso Karbi Anglong kachipu longlok ta komatlo kehang ke puthot to. Neli inut pini Honghari amonit lo neli ke pini. Halabangso aron keselam, halabangso district nangkevanpi komatlo puthot de puthot. Inut Christian. Alangli ajoine si neli pini Karbi Anglong longle chet bet ta kedo ke puthot. Komatlo nangthang te Christian amonit. Christian aphan neli dhorom dunjunoi pule neli kipu kali. Kopine adhorom dunjunoi le pu kali ke. Pini dhorom alam kaningje nangkoklo, labangso kaningje haihe apotsi itum a-Karbi Anglong ke kevirlo. Neli inut pini Honghari amonit lo, neli aron ban amonit lo. Seta pini labangso alam ningje nangkok. Labangso alam kepatu pen ajoksi pini ke itum adet ningkan throksi ta itum pini itum jokvan kavedetlo. Halaso ta Semson Sing Ingti ta labangso alam kepathe pulo ke. Non 1969 ta labangso phurkimo ingthum nilo. Christian atum a-leadership kejapon ke hemprek itum dengdun nangne. Lason thela lake itum Assam along lutdun chok nang. Ale komatlo kelong ke keche aso atum si ale long long kente. Komatlo ale kelong ke non 70 years komatlo ale nangchodun kente puthot to. 70 years Karbi Anglong atum bang ko-an sakuri do ke puthot to. Te ta teacher ta bang, chowkidar ta bang, peon ta bang, contract ta bang, contract Karbi atum klem thekthe pe. Non dak itum ahavar kehat medical hospital along, ha Guwahati pensi dak contract nangklem. 2 crore, 3 crore. Karbi atum ta klem un ke, 2 crore, 3 crore contractor kente. Pi apotlo itum Karbi Anglong aphan chipi ning hanghedet kente. Lahenlo itum kachingthur. Lasonsi itum aphan jakong kaiketa arnivang asap, asap, asap pensi itum a-Karbi Anglong, pada itum a-Sixth Schedule ajakong ke nangpabobom. Lasi nangtum aphan chorolo, neli pini labangso amei kephan nangkok ke, ilitum Pawan Kumar aphan prapjin pen neli Karbi Recho lapen Habe, Pinpo, Lindokpo atum aphan ta kachiningrilo, labangso press meet pen prapjin pen Karbi atum arong aron ateng pen, customary law ateng pen alangliphan ingsai nang. Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Tuliram Ronghang atum ke constitution against lo. Alangtum against, itum case pimelo te. Case pime alangtum ha, jongsi constitution aron kroikre pulote. Contempt pinangkokpo. Jongsi isi adet chari pule constitution against pulote komatlo pupo. Alangtum punangkokpo nang ke. Governor ta constitution against kedamde. Governor aphan nangtum koitap nangne. Governor Seme Keding ta constitution aphan ne kroiji. Labangso Sixth Schedule aphan ne kroipo. Laso ateng pensi ne det chari dun-ikpo. Pu alangli ta seme ketang ahut ke pulo ke constitution otdong si. Te labangso alam klem hai ma. Kechokche ke bang aphan jongdam nangne. Mena a CM EM atum, non CM Tuliram Ronghang kejapon, alangli along kedun toi, Team Karbi Anglong kachipu atum si labangso otlangno akam keklem. Ahokpet jongsi khei kachinghon, longri kachinghon, Sixth Schedule ateng pen klem ning kehang pu asonte pini arni klemdetji pulo. Sa pini arni non ta klemkledet kente. Klem pu asonte pini arni case bijok plotji kente. Labangso case nangkepe aphan aning kehang he pu klangdaklo. Non labangso case along nangkakham khedunji aphan ta monit nangchetoidun. Je paragraph 2, subparagraph 7 ateng pen law klem nangji pu court along case nangchan komat alangtum chinilo ma ta chinilo. Jayanta Chutia aphansi pini ke ilitum inglong aso against aputhak nangpachesongdun aphansi alangli advocate nangchetoidunlo CM Tuliram Ronghang. Matha than de nangtum. Karbi Anglong pini arni anta alangli development pu hangkong bang chokchelang. Aning aro pen development kalilang. Labangso phurkimo ke non ingthum dam nangkoklo non ke. Alangli ke hala 1969 asonsi non kangthum damlo de. 1969 ilitum Karbi Anglong atum tame hill state longlo. Halabangso hill state ta komatlo kehang ke dep thap. Neli pini dak labangso press meet pen pu nangkokpo. 1969 ta komatsi kejama, komatsi keklemlo. Hala ta abangphu nanglitum chini nangji. Halaso ahut ta labangso ilitum asar J I Kathar atum ahemtun atumsi pini halabangso ta kejapon. Hill state kehang ta. Nangtum social media along theklongji. Ilitum inut habe ne kopine alangli saru sarheng arleng along te ningje nangkoklo. Halaso ta dhorom alam kepathe pusi pini ni Hemprek tame dengdunde dan. Komatlo kipu ke labangso ta, halaso ta Congress lo. Non bang ABG nangtum dak pen thura damoi pusi tum nangpulo. Lasi pini arni labangso kachesong hamphang along tame itum ning svet kedo nangji pu ke lahenlo. Party alam kepathe ajoksi pini kenelo. Jongsi itum party jongsi pathebom pote itum akhei masi birdetji. Neli lasi kejutsi nanglitum aphan media angno neli nangpachinidunji abangke anisi isi alam ako klangchulo, ilitum a CM alangli press meet kedo alamsi neli pini labangso press meet pen pachini ponpo. CM kehai ke case haihelang pusi alangli si press meet along kipulo. Ta, nanglitum a press meet angno si bang ningjelo. Alangli mena si chehanglo. Choklo ta. Nelitum APHLC atum nahok ta haihelang, election haihelang pusi alangli kaningje kente. Nelitum a proof pithek haihe-etlo. Dei. Amreng a-LAMPS along nelitum haladak inut Hanse sangho pu atum hai-etlo. LAMPS along nelitum abangso election kejadun cheng atum hadak haidak. Nelitum haihelang pu CM konat pen lo kaningje kente. Lapen alangli pulo case ta haihelang. Case ke nelitum 2017 nelitum case pilo. Paragraph 2, subparagraph 7 ateng pen, Sixth Schedule along ateng pensi nelitum case pilo Guwahati High Court aphan. Kopi pusi pinangkoklo, Council atum labangso paragraph 2, subparagraph ateng pen Council along election ka-conduct, voter list kaselam, land law kaselamji aphansi itum alangtum aphan order hukum pilo. Seta pini arni ta Council atum klem haihedet court pen. Te CM kehai aphan labangso a-reply chipithek ma rat along. Nelitum along order do nonta. Te seta laso abangso klem haihedet. Konatlo case kehai ke te. Non ta case dobomlang. Nelitum contempt ta pilo ke alanglitum aphan. Chetheklongpo ke non. Komat pusi contempt kipi ma. Lapen CM kehai ta semi kedeng ke constitution aphan raiji, constitution ateng pen klemji pusi alangli semi kedeng. Det chari pote aphrang ke constitution aphan itum kroi nanghelang. Lapen laphan itum labangso nangketoi ateng pen itum klem nanghelang. Seta pini CM abangke constitution against si pini labangso alam kaningje. Governor ta constitution jongsi a-right ateng pensi klemkle, aron ateng pensi klemkle tekong. Assam a- Buragohai polling station ahin pen pherangke amei kephapon. Mahamaya constituency Buragohai polling station keparlopon amaiphu lapen kongchunbang atum ahin pen patirpiponsi kedamtang arni keklangpon Buragohai Biren Ingti link road kasemarpon ahut kaningjepon. KAAC EM Lunsing Teron chinine pu alam kipupon ke chokche pusi Buragohai maiphu lapen kongchunbang atum pen kedamtang apherangke amei kangni along kaningjepon Buragohai Biren Ingti link road alam ning kangsamse chepaklangponsi puthot pherangke amei kephapon. Bangso pherangke amei kephapon along maiphu Dhoniram Phangcho lapen kongchunbang Soron Teron lapen Mongol Sing Terang pen chenglok PS Long klembangphu atum chetongdun. Dokmoka pen Waisong Terang report, TK News. 15 nong Mahamaya constituency keparlo nelitum dak Buragohai PS amkang along pini nelitum labangso nanglitum media aphan nangchohang mate nelitum kadokave local committee president pu alanglilo, pen neli secretary lo, lapen pu mondol office bearer, office secretary lo, lapen pu alangli abang dak Buragohai PS along cluster chairman lo, pen pu rong asar. Anparta nelitum kedamtang Thangthang tarik 20 arni nelitum dak Buragohai PS along Biren Sing Ingti arong labangso alam keklang aputhak Karbi Anglong Live lapen Malong News along adap a-news along nelitum ketheklong labangso nongno kejo. Laso alam aputhak nelitum pini lam klar kechipiji aphansi nelitum do-iklo. Lasi alam abang, laso alam abang ahok kali. Athema halaso arong pusitame nelitum scheme aputhak sitame kepalele baki pipe kalilo. Pelelo. Jongjung Biren Sing Ingti arong aphan sitame nelitum scheme kepalepon ke hisap pon me nelitum tame nelitum si chini. Scheme konat aphansi kipi ma, kipipe ma, kipele ma, pelele ma. Kechengsi ke Biren Sing Ingti arong aphan nelitum CC Tuping sitame nelitum 200 meter vet sitame alanglitum arong aphan jitu lapu-an la jitu hilik ong nai nai de along abang ke nelitum klempon piponlo. Anparta Orunodoi scheme sitame alanglitum arong aphan don 11 aphan nelitum mane piponlo. Alangtum non sitame heri dormaha chiklo ni abang cholai ponbom longlo. Anpar ke self help group atum aphan nong self help group alanglitum aphan do, pen labang ke block mesen nelitum pipon-iklo. Anpar ke latrine pusitame nelitum alanglitum don 26 do, don 26 aphan ta nelitum latrine sitame pipon la kachetang la. Ke mane party alam ame kepte kepta alam nelitum thangta mathathe. Anpar ke la non PMAY-U pusitame nelitum halatum arong aphan kepipon don 5 ahisap do, non ta do. Lapen non la PMAY-G pusitame block pen kevangji, la non kevangji ahem sitame sob heri laplo, geotag en laplo, la sitame piponpo. Lasi nelitum PS along abang ke nelitum rong 12 do. Rong 12 aphan sitame nelitum scheme kepipon abang ke ko-an ma sitame nanglitum keplak aphai abang ke ave. Jolo pusok. Hello. Pini haladak Biren Ingti arong la Karbi Anglong Live lapen Malong News along keklang alam aputhak si nelitum kadokave alam aputhak la chethan nangpo alam si nelitum news along vanglo. Lasi laso along kani along lo alam abang ke lapulo. Alanglitum mane EM sir aphan, Kasor sir mate lapu kani abang ke alangphan nongno kejo mate non election apor ya nongno kejo ajoine si alangliphan lason kani longlo. Labang ke ahok kali, lake non jitu alang inut banghini atum ale joinji aphansi alangphan lason ningje longloklo. Lasi EM ningkan thom vet, EM along ningkan thom EM keklem pu vet sitame alangli aphan ke sorsar athai ave, alangli ke nangpi nang-an abang ke nangpilaplo. Non nelitum isap dam me Borgohai angkang sitame Bang adim le neli det pusitame nelitum along abangke open stage lapen mini stadium. Mini stadium ta nelitum Rasinja Aklam alongsi bikoklo. Lapen hala culture along ta penang open stage ta lapen ko hala pene duita lo hadak stage, nelitum stage amen chinidetlo tame duita stage hadak pilo. Lapen rong sar apharla lahai sitame nangpilo. Lapen la sand gravel lahai sitame nangpilo juju. Lason hisap damlo pulo nang do-olo nangpitang. Lasi ladak nelitum abangke EM sir aphan ke ning oi thave nelitum ladak Borahai PS pen ke nelitum sir aphan abangke nelitum kaike mata choro lapen alangli sonthor akam keklem thek abangke nelitum long thavelo pusi pudamji. Lasi non sitame nelitum abangke chethe ponlong lasi parnisi itum jate mane adap Malong News along pen Karbi Anglong Live along keklang ajoine masi nelitum abang. Lalo lapen ko laso abang kaningje dam abangke chokche pusi nelitum abang pini arni abangke lamklar kachipi aphansi nelitum nilo. Sen nelitum pe sitame hala arong, haso arong ta pe tame piponlo, pe ta pachetanglo, pini-an abangke jo lasonlo, lasi la non apor abangke lason alam abang medetsi akeme pusi nelitum choningri kadokave atum aphan tame. To. Pini ladak media along kedamtang February 20 tarik adap birta along keklang laso birta alamsi pini ta ningjelipo. Lasi hala 20 tarik keningjevek, hala tarik 20 keningjevek, alangli laso arloso abang Renu Kropi pusitame lata BJP akhei si kecholo. Athe Orunodoi ta alangli ho kecheng pen longbomlo non anta. Santa longbomlo alanglitum. Lapen chotokale non PMAY-U ta latum along amen do. Lapente ako hala PMAY-G ta latum along amen do. Jadi la ana scheme kelong lasi akhai Lunsing Teron sir aphan kesorsar ke lake nelitum ahin pen ke mane pilo ho, alangli long-er aphi kasorsar abang ke lake amena si kechokchelo pusi nelitum tangji. Athe Buragohai a PS angkang arlo pini Lunsing sir jongsi ningkan kethom pen ta EM kelong aphisi, ningkan kethom aphisi EM kelong. Laso aphi sitame a development ke pini sand gravel ke Lukhon Terang arong ta dolo, Himmingleng arong ta dolo, lapen ta 15 bosor gate kepatangte hu laso gate ta main road a gate ta patanglo, lapente hadak main road pen National Highway 36 pen la-an pen ali ake-ik thing ke ekdom 6 kilometer ne la-an ne ali nangpilo, lapente ladak KCS complex along pusitame nonke hako ason kalilo, angdang si nangpilo alangli. Lasi alangliphan ke lapente solar amukha ta arong arong la akangting akangting ajo tiniali along ta la street light anta mukha ta alangli pilo. Lasi alangliphan ke nongno ke jo EM sir ke Buragohai PS aphan ke langle pu abang ke lake EM sir aphansi lake nongno pajo. Lasi nelitum ke ladak polling station a cluster chairman lo, lake alangtum kaningje abang ke lake kelongtangsi kelongle pu kachini. Kabuji pensi lake kesorsar kabor-i lake. Komane ladak, komane la chothan nang boy boy, aning pharlo boy boy, halasi kroi. Lasi hala abang ke alanglitum Biren Engti asor la tarik 20 keklang sitame hala kechok ke. Kedamtang ningkan 15 alanglitum la Biren Engti arong arong asar. Alangli nonke arnam arni plangtang alo, members kedodun hadak mondol along sitame la ningkan 15 anta laso ali anta latum ta chethok thekthe. Sitame pamo nelitum a secretary sir ningjelo, CC topping ta 200 kilometer, 200 meter anke nelitum hala dak lata ta bonailo, lasi kevangjilang an abang ke alanglitum along aphan ta nelitum mathalo. Lasi alanglitum kesorsar EM sir aphan ke lake nongno ke jo binonglo labang ke. Lasi EM sir aphan ke thang nelitum Buragohai PS along abang ke thang kechetangte po thai ave scheme mukha ta angton mesi atok andur si nona chetangbomlo. Kechetangte ke avelo. Latrine ta lo, kadokave ta lo, sok choklaplo, longlaplo. Itum dongsi hini ni kethom thom anta dolang latrine ta. Akaprek akaprek atum ta. Lasi EM sir Lunsing Teron aphan kesorsar ke lake komane hala chongthui dang bongbong, laso alam si kali. Komane than dang bongbong alam si kali. Lasi la-an lo.